A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Laengz zingh Ziouv oc, bun mbuo aengx duqv nzuonx daaih. Hnamv daaih mbuo yietc zungv yietc fih hnangv nyei yiem longx nyei. Mangc gaax ih hnoi mbuo gorngv taux ndau waac, se gorngv mbuo za'gengh hnamv hmuangv doic, mbuo ziouc oix aengx jiez gorn oc, fai jiex siang-gorn wuov nyungc wuov. Baac jiex ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dien taux waac buoz-ndoqv nquaix. Mbuo mbu'ziex hnoi japv nzunc buoz-ndoqv nquaix. Nziex maaih deix mienh mv duqv dingc ziangh hoc oc. Haaix zanc ndaauv, haaix zanc buoz-ndoqv nquaix nquatv fai nquaqv mingh nor, mbuo ziouc manc-manc japv, fai la'guaih lorz ga'naaiv corc. Se gorngv hnangv yie ganh nor, yie yietc norm leiz-baaix yie japv nzunc, mv zeiz japv nangv oc. Zorc diqv dien ninh nyei laengh fai nqa'haav diqv dien naaiv, japv diqv dien ninh gorqv naaiv oc, buoz-ndoqv nquaix naaiv i bung gorqv wuov, ninh ndaauv daaih naaiv ninh laic nyei, ninh haih coqv zuqc mienh mun. Japv dien nqa'haav, liuz yietv taux nqa'haav laai wuov norm leiz-baaix ziouc japv nangv. Japv daaih liuz corc yuonh mingh bun ninh mv corc zuqc mbuo fai sopv gaatv zuqc mbuo. Mv gunv meih haaix zanc japv se mv benx haaix nyungc, mv baac mbuo zuqc simv jienv mv dungx ngaatc. Fu'jueiv jienh ngaatc buoz-ndoqv nquaix oc, mv bun domh mienh japv. Mbuo ganh nyei ngaatc mv ngaatc. Fu'jueiv ziangh hoc naaic ndongc naaic oix ngaatc buoz-ndoqv yaac mv hiuv, ngaatc buoz-ndoqv nquaix, mv zeiz ngaatc buoz-ndoqv lorqc. Ngaatc buoz-ndoqv nquaix, ngaatc jienv maeqv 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 taux huaav nzengc mingh. Hitv deix domh mienh gorngv, daaih japv buoz-ndoqv nquaix nor, mbuo ziouc gorngv, nangv nyei mv ndaauv mv zuqc japv. Da'baav naaic, ngaatc gau nziec gau naaic, baeng baeng gau za'naaic juotc nzengc aqv. Nangv gau zungv taux wuov orv-lunx nzengc. Buoz-ndoqv nquaix ndiev naaic ninh orv-lunx nyei. Hnangv naaic naaic mbuo zuqc faix fim, mv dungx la'guaih ngaatc buoz-ndoqv nquaix fai ngaatc jienv maeqv, ngaatc jienv nziec, dangh zuqc mbuo nyei orv-lunx naaic za'gengh mun haic. Nziaamv cuotv liuz naaic za'gengh mun ziex hnoi nyei mv longx oc. Hnangv naaic mbuo ganh mangc longx mbuo ganh, mv dungx bun buoz-ndoqv nquaix ba'laqc ndaauv jiex ndaangc. Ndaauv diqv dien fai norm baav ndaauv nor duqv nyei lorqc. Da'baav liouh jienv yietc norm buoz-ndoqv nquaix dorn. Buoz-ndoqv dorn naaiv liouh jienv buoz-ndoqv nquaix ndaauv nyei weic gueix normh, joux normh. Da'baav liouh naaiv buoz-ndoqv nyeiz ndaauv nyei, weic mbuo nanv ga'naaiv fai gox maeqv ga'naaiv bun ninh mbienc. Naaiv se mbuo liouh jienv zoux gong oc. Mv baac se gorngv taux gorngv se gorngv oix japv ninh ndaauv haic nor, mbuo za'gengh lorz ga'naaiv daaih japv oc. Japv buoz-ndoqv nquaix ga'naaiv janx zoux ziangx maaih nyei. Yaac mv dungx la'guaih longc nzuqc, la'guaih gaatv, la'guaih fiou oc. Aav dangh ca'bouc gaatv zuqc mbuo ganh mun nyei. Hnangv naaic nor oc, mbuo jienv jienv nongc ga'naaiv japv liuz mangc longx fu'jueiv. Yietv ndaauv deix nor mbuo tengx ninh mbuo japv aqv, mv dungx bun ninh mbuo la'guaih ngaatc oc. Aav dangh jiuv zuqc ninh mbuo ganh mun wuov nyungc wuov. Fu'jueiv mun nor mbuo domh mienh daaih mangc gong zoux ni. Hnangv naaic nor aqv duqv nyei nor mbuo ganh mangc jienv deix oc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic ih zanc nor mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc. Aav dangh nzung dorngx liuz mbuo manc-manc daaux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv Ziouv, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv. Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie, dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi. Fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longc Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Ziouv, dongh Ziouv ginv Ziouv heuc, bun yie benx Ziouv nyei naamh nyouz, bun yie duqv njoux, bun yie duqv zipv siang-maengc, duqv buangh Ziouv nyei zien hnamv, Ziouv nyei nziaamv nzaaux yie cing-nzengc. Ziouv tengx yie dorh jienv yie yietc hnoi jiex hnoi, fu-sux Tin-Hungh, bungx hnyouv Ziouv Tin-Hungh, yietc zungv tov zoux ei Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longc Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longc Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc baaix ceng Njoux Ziouv Yesu, weic zuqc Ziouv nyei njoux en za'gengh hlo haic. Laengz zingh haic Ziouv hnamv yie, maiv gunv yie ndongc haaix nyei waaic, yiem naaiv mingh tov gan longc Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv mingh yie tov fu-sux Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo jiez gorn gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv, mv gunv mbuo hnamv mbuo nyei hmuangv doic, mv gunv mbuo hnamv mbuo nyei Ziouv, da'faanh mbuo maaih hnyouv hnamv, liuz mbuo haiz Ging-Sou nyei waac, haiz mienh gorngv taux, haiz dongz taux mbuo, ndanc taux mbuo, maaih haaix nyungc mbuo ganh hiuv duqv nyei gorngv, jiex daaih maaih nyungc caux wuov nyungc yie zoux mv horpc, maaih nyungc caux wuov nyungc yie oix goiv, yie ganh mv baac hiuv duqv yie zoux mv horpc, yie dorngc nyei. Hnangv naaic mbuo ziouc maaih hnyouv oix goiv oc. Se gorngv mbuo goiv naaic se longx nyei, weic bun mbuo aengx haih longx jienv mingh, zorc jienv longx jienv mingh wuov nyungc wuov. Nzunc baav naaic, mbuo mv jangx taux gorngv mbuo ganh oix goiv. Da'faanh meih gorngv waac ciouv nyei, gorngv waac hniev nyei bun yie, meih mv nyaangc yie nor, mv gunv ziepc buonc yie dorngc, yie yaac mv oix laengz. Meih ciouv daaih yie yaac oix ciouv mingh. Meih gorngv yie, yie yaac oix dau meih. Meih hemx yie, yie yaac oix hemx meih. Nyungc-nyungc dongh meih zoux bun yie nyei, yie zungv oix winh bun meih nzengc. Heh zanc mienh jienh gorngv, meih hemx yie, yie zeiz hemx meih. Meih zoux ciouv bun yie, yie yaac zoux ciouv bun meih. Yie mv bun caa yietc nyungc. Fai yie mv bun meih ndortv buonv, meih zoux haaix nyungc daaih yie oix winh haaix nyungc bun meih. Naaiv se mbuo nzioux nzuih meix weic caux mienh nzaeng, caux mienh sux nyungc waac oc. Mv baac mbuo ganh oix zuqc hnamv taux gorngv, mbuo nyei maengc naaiv maaih haaix nyungc benx mbuo nyei gorn-ndoqv. Weic haaix diuc mbuo gorngv waac ndongc naaiv ciouv? Weic haaix diuc mbuo buatc haaix nyungc mbuo yaac oix ngopv? Mbuo oix zuqc zaah liuz mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv caa zuqc haaix nyungc, mbuo ziouc zuqc bun wuov nyungc daaih dapv buangv mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei hnyouv liouc cuotv daaih bun nqa'haav nyei mienh duqv seix kuv mueiz. Hnangv mbuo gorngv taux m'dauh m'jangc dorn nor, dongh ninh mv gaengh koi hnyouv, mv gaengh tov Tin-Hungh nyei hnamv daaih dinh buangv ninh hnyouv nyei ziangh hoc, ninh nyei hnyouv se ngorc nqaatv taux baamh gen nyei jauv. Ninh mv jangx taux auv-jueiv. Ninh zorqv auv-jueiv hietv duqv go nyei, liuz aeqv, zorqv mengh dauh, zorqv zinh zoih an fatv nyei, zoux bun hmuangv doic ziangh biauv zuqc mun laaix ninh zoux nyei sic, mv baac ninh mv hiuv. Ninh kungx haiz ninh zoux duqv horpc nyei, ninh zoux mv dorngc. Hnangv naaic yiem ninh jiez gorn hiuv duqv Ziouv, ninh gengh ceuv Tin-Hungh, bun ninh maaih hnyouv hnamv Ziouv yaac hnamv hmuangv doic nyei ziangh hoc. Mv norm hoc naaic ninh nyei hnyouv naaic yietc zungv naaic dapv buangv Ziouv nyei hnyouv, Ziouv nyei hnamv caux Ziouv nyei korv-lienh. Hnangv naaic mv gunv ninh zoux haaix nyungc yaac baac, ninh oix zuqc longc hnamv mienh nyei hnyouv zoux, weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv lungh zaangc Diex hnamv ninh aac. Mv zeiz gorngv meih zoux kuv sic yie cingx daaih hnamv, meih gorngv horpc yie cingx daaih hnamv, meih oix zuqc zoux naaiv yie cingx daaih hnamv meih. Se gorngv meih mv zoux yie mv hnamv. Lungh zaangc Diex mv hnangv nor gorngv. Zoux bun ninh bieqc hnyouv gorngv, Ziouv hnamv yie mv gunv yie ndongc haaix nyei waaic. Ziouv korv-lienh yie mv gunv yie zungv mv horpc zuqc korv-lienh aqv. Ziouv bieqc hnyouv yie mv gunv yie ga'qiex ndongc haaix nyei guaix. Weic naaiv nor, ninh ziouc duqv Ziouv nyei hnamv yiem jienv ninh nyei hnyouv. Ninh ziouc longc hnamv Ziouv nyei hnyouv zoux Ziouv nyei gong, ninh ziouc haiz mv kouv aqv. Ninh yaac longc Ziouv nyei hnamv biux mengh cuotv daaih bun auv-jueiv duqv buatc, ninh yaac haiz mv zuqc nyaiv, yaac haiz mv zuqc kouv aqv. Weic zuqc ninh buatc gorngv Ziouv za'gengh hnamv haic ninh. Mv maaih haaix norm dorngx haih nqaeqv duqv ndutc bun Ziouv mv hnamv ninh. Zinh ndaangc ninh mv hiuv duqv Ziouv nyei naaiv nyungc hnamv. Ninh kungx dorh baamh mienh nyei hnamv mingh hnamv Ziouv. Weic naaiv ninh zoux gong ninh yaac haiz kouv. Taux biauv daaih, auv-jueiv yaac mv oix taux fatv. Se gorngv ninh mbuo taux fatv, yie kungx haiz youx, kungx haiz maiv oix hnangv, kungx haiz nyauv fai kouv hoic zuqc yie. Yiem ninh jiez gorn bun Tin-Hungh za'gengh haaix jangx mborqv nzengc loz-biauv liuz aengx siang-jiez gorn gomv siang-biauv wuov nyungc orqc. Yiem ninh nyei maengc se zorqv loz nyei caeqv guangc nzengc, mborqv yiem nzengc, liuz aengx siang ceix jiez dongh waac hnamv Ziouv nyei hnyouv caux Ziouv za'gengh zuoqc gau, mv maaih haaix nyungc nqenx, mv maaih haaix norm dorngx zoux bun ninh mbuo nyiemz, zoux bun ninh nyei maengc haiz gunv zoux gunv nyiemz, gunv zoux caux hmuangv doic haiz gunv zuoqc. Gorngv haaix nyungc yaac duqv, lomh nzoih gorngv, lomh nzoih jatv. Gunv mbuo zoux nyei naaiv mbuo zuqc jiez gorn longc zatv ganh nyei hnyouv, liuz laengz guangc dongh jiex daaih mbuo nyei hmien hlo, mbuo hnamv mauv taux baamh gen nyei jauv wuov, mbuo zuqc laengz maeqv nqoi, m'kuaaiv dongh wuov buang jienv mbuo nyei hmien nyei ga'naaiv, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc zien leiz, mbuo horpc zuqc hnamv haaix nyungc, mbuo horpc zuqc hnangv haaix nor zoux mienh wuov. Mv gunv ih zanc haaix jangx mv gaengh dunh yunh, Ziouv jiez gorn yiem ninh nyei maengc zoux gong, mv baac ninh hiuv nyei gorngv zoux mv gaengh ziangx, corc zuqc aengx bangc jienv Ziouv mingh wuov douc. Mv baac ninh jiez gorn haiz duqv muangx haiz Ziouv nyei hnamv zoux bun ninh nyei hnyouv za'gengh haiz maaih njien-youh. Mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz naaic, jienv nyei dorngx se yiem mbuo nyei hnyouv. Haaix jangx benx ndau waac yietc norm eiv jienv haic nyei dorngx, mbuo zuqc bun Tin-Hungh bieqc mingh gunv jienv. Se gorngv m'norm weic fai m'norm eiv, mbuo mv kangv bun Tin-Hungh zoux Ziouv zueiz jienv yiem naaic gunv mbuo nor, mbuo ganh ziouc nyorng faaux mingh zoux Ziouv gunv jienv mbuo ganh. Mv baac naaic se mv zeiz tengx mbuo. Mbuo ganh zoux Ziouv gunv mbuo ganh naaic, mbuo baamh mienh, mbuo maaih aapv eix, mbuo maaih hnyouv dongh waac yiem zuiz nyei hnyouv camv haic. Se gorngv mbuo ganh gunv mbuo ganh, ziouc za'gengh haih hoic zuqc mbuo yaac hoic zuqc caux mbuo yiem nyei mienh. Mbuo bun Ziouv gunv, Ziouv mv longc maanc leiz gunv mbuo. Ziouv longc hnamv mienh nyei hnyouv, korv-lienh mienh nyei hnyouv, caux bieqc hnyouv mienh nyei hnyouv. Ziouv gunv mbuo zoux bun mbuo ziouc haih zatv ganh njiec. Ziouv gunv mbuo zoux bun mbuo mv oix zoux maux. Ziouv gunv mbuo zoux bun mbuo ziouc haih gunv duqv mbuo ganh. Mv la'guaih ei mbe aapv eix zoux, mv baac mbuo oix ei dongh waac yiem mbuo nyei hnyouv nyei weic wuov dauh. Ninh oix haaix nyungc yie ziouc zoux wuov nyungc. Yie zoux haaix nyungc liuz, bun ninh a'hneiv, bun ninh njien-youh hnyouv, bun ninh za'gengh maaih orn-lorqc hnyouv haic weic yie zoux nyei jauv, yie ziouc za'gengh oix zoux wuov nyungc aqv. Zoux liuz yie yaac mv kouv, weic zuqc yie mv zuqc aapv yie nyei ganh zoux. Maaih Ziouv nyei hnamv yiem jienv nyei hnyouv, benx gunv jienv yie wuov dauh, zoux bun mbuo zatv ganh njiec, zoux bun mbuo haih guangc mienh nyei zuiz, zoux bun mbuo zoux dorngc nyei ziangh hoc yaac mv nyaiv, maaih daamv, gaamv duqv mingh caux mienh gorngv, fai tov mienh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo yaac laengz dorngc, tov mienh guangc mbuo nyei dorngc wuov nyungc wuov. Mbuo mv zuqc maaih haaix nyungc daaih zoux liuz aeqv, hoic jienv zoux bun mbuo yietc liuz nyei zoux ngaengc nyei wuov nyungc wuov. Mv baac maaih Ziouv nyei hnamv tengx mbuo, mbuo ziouc maaih hnyouv ngorc nqaatv, oix zoux horpc Ziouv nyei eix. Liuz se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, naaiv za'gengh horpc haic Ziouv nyei hnyouv, benx Ziouv nyei kuv za'eix, zoux bun mbuo nyei hnyouv za'naaic mau njiec daaih. Liuz aeqv, aengx haih caux mienh horh norh nyei juangc jienv yiem, laanh caux laanh caux doic zuoqc, maiv maaih haaix nyungc nqenx mbuo. Mbuo hnamv taux Ziouv hnamv mbuo, za'gengh hnamv nzengc aqv, hnamv haic mbuo. Hnangv Ging-Sou nor, Ziouv hnamv mbuo, hnamv taux bun ninh ndoqc Dorn njiec daaih tengx mbuo, hnamv taux laengz dorh maengc daaih tiuv mbuo nyei maengc. Meih hnamv taux Ziouv hnamv mbuo, hnamv haic, hnamv taux ndoqv, hnamv taux dorngx, maiv lamh beiv dorngx. Mbuo hnamv taux haaix nyungc? Mbuo hnangv deix nor haih hiuv duqv gorngv wuov laanh mienh hnamv Ziouv nyei fai mv hnamv Ziouv? Mbuo mangc ninh zoux nyei, mangc ninh ngorc nyei jauv. Lungh hnoi ninh duqv kungx nyei ziangh hoc ninh doqc haaix nyungc, doqc haaix nyungc sou, mangc haaix nyungc fangx, muangx haaix nyungc waac. Ih zanc mbuo maaih gorngv waac nyei ga'naaiv, gu'nyuoz naaic haaix nyungc yaac maaih nzengc. Longx yaac yiem naaic, ciouv yaac yiem naaic, Ging-Sou yaac yiem naaic, la'guaih mangc jiex muangh gaengv haaix nyungc yaac yiem naaic gu'nyuoz. Mbuo nyei ziangh hoc da'faanh mbuo yietv duqv kungx, mbuo zoux haaix nyungc? Maaih deix mienh hnamv gorngv, O, mbuo oix hiuv dauh mienh hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc zuqc mangc ninh haih daux gaux gorngv waac mbiaangc gau. O, m'dauh naaic ninh hnamv haic Tin-Hungh oc. Lungh ndorm jiez sin daaih naaiv zueiz jienv qaqv mangc Ging-Sou hnangv. M'dauh naaic hnamv haic Tin-Hungh oc. Norm-norm leiz-baaix mingh zoux leiz-baaix. M'dauh naaic hnamv haic Tin-Hungh oc. Haaix diuh nzung ninh yaac haih baaux nzengc. M'dauh naaic hnamv haic Tin-Hungh aeqv, ninh dorh leiz-baaix naaic ninh haih gau aqv. Mbuo hnamv daaih dorh haaix norm dorngx? Dorh haaix norm dorngx daaih benx jienv dorngx? Dorh haaix norm dorngx daaih dingc gorngv m'laanh mienh za'gengh hnamv Tin-Hungh? Zeiz nyei lorqc. Naaiv benx yietc diuc dongh longx nyei, mv baac dongh mbuo zoux nyei yietc zungv naaic ninh benx yietc nyungc gong. Ninh hoic jienv mbuo, mbuo haaix zanc mv duqv zoux nor, haaix jangx mbuo haih ndortv deix nyuoqc nyei. Mbuo haaix zanc mv duqv doqc Ging-Sou, hnangv hnoi yie huaang yie mv duqv mangc dangh Ging-Sou, yie ziouc haiz yie baamz zuiz mi'aqv. Hnangv hnoi yie la'kuqv mv daux gaux, yie ziouc haiz jangx yie benx mienh waaic mienh. Hnangv naaiv leiz-baaix, yie mv duqv dorh leiz-baaix, fai yie mv duqv mingh caux mienh gapv zunv zoux leiz-baaix, ziouc haiz jangx Tin-Hungh mv a'hneiv yie nor. Liuz aqv, aav dangh yie buatc ga'hlen nyei mienh yaac hnangv nor, mv zoux nor yie mingh gorngv ninh mbuo, yie haih mingh nuqv ninh mbuo hmien baeqc hemx. Mbuo naaic ziouc hungh mv doqc Ging-Sou, mbuo ziouc hungh mv daux gaux, mbuo ziouc hungh ga'naaiv mv mingh zoux leiz-baaix. Zoux mingh zoux daaih mbuo ziouc ei leiz zoux mi'aqv. Mv baac gengh zien mbuo mangc ndo nyei dorngx, mbuo hiuv duqv haaix laanh mienh za'gengh hnamv Tin-Hungh, mbuo ziouc buatc gorngv laanh mienh hnamv ninh nyei hmuangv doic, caux ninh hmuangv doic horh norh nyei yiem, caux biauv-hlen biauv-ndiev nyei mienh horh norh nyei yiem, buatc ninh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh wuov deix mienh, mv zoux maux, hnamv bieqc hnyouv ninh nyei hmuangv doic. Naaiv benx da'yietv nyungc zoux zingh ginx longx haic nyei jauv. Mienh mv mangc gorngv meih hopv jienv sou ziangh daapc nyei mingh zoux leiz-baaix. Mv baac mienh mangc gorngv meih yiem biauv, meih caux meih auv-jueiv hnangv haaix nor gorngv haaix nyungc waac. Meih auv-jueiv lauh mv lauh zuqc lauz meih gorngv nyei waac faetv mv faetv nyei nyiemv fai? Meih Meih fu'jueiv hnoi ih hnoi zuqc ngauv ngauv nyei nyiemv weic zuqc meih hemx meih mborqv ninh mbuo fai? Fai meih fu'jueiv hlo deix, meih mv bieqc hnyouv nor meih ziouc caux fu'jueiv nzaeng, caux fu'jueiv caengx, ziouc bun fu'jueiv liemh biauv zungv oix nzuonx fai? Hnangv nor mienh hnangv daaih nor haih buatc gorngv meih hnamv Tin-Hungh? Meih ganh zungv hnamv mv bieqc hnyouv meih hmuangv doic. Ziex nyungc mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo ganh funx gorngv yie hnangv nor zoux, yie benx kuv mienh, yie benx cing-nzengc nyei mienh, mv maaih haaix dauh ndongc yie. Mv baac gengh zien, yietc nyungc jienv haic nyei mbuo loc bungx ndortv bungx lorz nyei se hnamv mienh nyei hnyouv. Mbuo zuqc maaih mv diuc hnyouv. Mv zeiz nor mbuo hungh hec nyei haih zoux Faa^li^si Mienh. Faa^li^si Mienh jien zoux haaix nyungc? Dingc mienh nyei zuiz, ceng haaix baac buang, mangc piex mienh, mangc faix mienh, dorh mienh daaih beiv mbuo, mienh waaic yie longx. Dorh yie mingh beiv mienh, yie benx yietc dauh kuv mienh, yie hnamv Tin-Hungh, meih mbuo naaic mv hnamv Ziouv. Mbuo mv zei, zei se mv nyanc ga'naaiv, mv nyanc lai-hnaangx wuov nyungc oc. Yie mbuo naaic yiem naaiv leiz-baaix zei i buo nzunc, ziepc gouv yie mbuo yaac mv bungx ndortv. Daux gaux naaic yie mbuo yaac haih daux gaux ndaauv gau, lui-ndaauv yie mbuo nyei lui-ndaauv. Yie mbuo yaac zuqv jienv gan jienv ndau heh horngc mingh, bun mienh a'hneiv nyei. Yie mbuo za'gengh haih zoux, yie mbuo mv mingh nziaauc mienh nyei auv. Yie mbuo mv zoux waaic sic. Da'hnangv jangx mbuo gorngv jiex daaih nor, yie ndorm-ndorm jiez sin daaih koi 10 douz yie ziouc mangc Ging-Sou aqv. Yie ndorm-ndorm jiez sin daaih yie daux gaux, nyei jangc dorn zungv mv gaengh nyie. Mv baac aav dangh meih daux gaux njiemx mv njiemx gorngv dangh waac ninh zungv ndanc zuqc ninh nyie daaih ni. Mbuo mv maaih bieqc hnyouv mienh nyei jauv. Mbuo yaac mv maaih hnyouv korv-lienh mienh. Mv baac Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv? Ging-Sou gorngv, yie mv qiemx zuqc mbuo daix nyei deix dongh gong-hnyangx, yie mv qiemx zuqc mbuo daix nyei ngongh maaz, yie mv qiemx zuqc dongh mbuo dorh daaih ziangh lui nyei fongc horc yie nyei ga'naaiv. Mv baac yie qiemx zuqc mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh, mv zeiz? Maaih deix bangc auv-guaav lorz nyanc. Auv-guaav mienh mv maaih m'jangc dorn, hec duqv nduov, yaac hec duqv gorngv haeqv. Mbuo horpc zuqc mingh tengx, mv baac mbuo za'gengh se aengx bangc ninh auv-guaav maaih caux mingh niouv ninh jaa-dingh jaa-ndiev daaih. Ging-Sou gorngv ni, yiem Loz-Ngaengc Waac fih hnangv, Ziouv oix mbuo muangx ninh nyei waac, mv zeiz kungx dorh saeng-kuv daaih ziec hnangv, mv baac ganh nyungc mbuo mv gunv. Taux Siang Ging-Sou Yesu nyei seix zeiv yaac gorngv nyei. Ninh oix mbuo zoux nyei se dongh waac maaih hnyouv hnamv mienh, korv-lienh mienh, mv zeiz kungx ei jienv leiz zoux. Mbuo ei leiz naaic hnangv hnoi mbuo mv zoux, mbuo ganh yaac haih guaix mbuo ganh. Mienh mv zoux, mbuo yaac haih mingh dingc mienh nyei zuiz. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, maaih hnyouv korv-lienh mienh, yie zoux mv taux, yie hiuv duqv nyei gorngv, naaiv mv zeiz jienv dorngx. Jienv dorngc yie maaih hnyouv hnamv Tin-Hungh. Yie caux ninh gorngv waac ni, yie haaix zanc mv njormh, yie daaih haaix zanc caux ninh gorngv waac. Jiez sin daaih yie gorngv waac ziangh hoc nyei buoz zoux jienv gong mingh, mv dorngc haaix dauh. Yie nyanc hnaangx ziangh hoc yie mv duqv zueiz jienv, za'gengh njipv jienv m'zing, piqv jienv buoz liuz caux Tin-Hungh gorngv waac, mv baac yie hiuv duqv gorngv nyei hnyouv naaic yie laengz zingh ninh zungv dingh liouh nyei laengz zingh. Hnangv naaic yie mv zuqc njipv m'zing daux gaux, mv baac yie hiuv duqv gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv Tin-Hungh hnamv yie nyei hnyouv caux yie hnamv Tin-Hungh nyei hnyouv. Yie gorngv naaic mv zeiz gorngv mbuo mv zuqc daux gaux, mv zuqc mangc deix jauv oc. Mbuo zuqc muangx liuz, muangx taux mengh baeqc aqv. Se gorngv mbuo caux domh mienh zuoqc nyei, mbuo caux haaix dauh bieqc ziouv zuoqc naaic, mbuo nyanc hnaangx, mbuo mingh lorz lai lorz ga'naaiv nyopv dapv nzuih naaic, mbuo mv zuqc nzunc nzunc gorngv zeiv. Mv zeiz gorngv zueiz njiec dieh ziouc qaqv mbuox Tin-Hungh fai mbuox ndau wuov mbuo nyei domh mienh, Diex, laengz zingh Diex oc. Maa, laengz zingh maa zouv lai-hnaangx oc. Maa zouv lai-jaaix kuv gau, laengz zingh aqv maa. Caauv jaux bun yie nyanc, laengz zingh maa. Zong fanh-ziu bun yie nyanc, laengz zingh aqv maa. Zouv mv caeng hnaangx, zouv mv caeng lai, laengz zingh aqv maa. Mbuo mv haih nzunc nzunc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo hnamv longx, mbuo hiuv duqv gorngv naaiv domh mienh nyei en-zingh, domh mienh hnamv mbuo, domh mienh liuc leiz mbuo, ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv ninh mbuo. Mbuo mv zeiz nyanc baac zorqv dieh nqongv bungx guangc king ndau nzengc mienh mv zeiz. Hnangv nor nor nzunc baav mbuo zuqc hnamv taux ei leiz caux ei Tin-Hungh hnamv mbuo nyei jauv. Mbuoqc horngh nyei jauv mv zeiz gorngv bun m'zing maengh nyei mienh mangc duqv buatc, buoz-zaux mbai nyei mienh haih yangh jauv haih zoux gong hnangv. Mbuoqc horngh nyei sic se yiem meih nyei hmuangv doic, meih zoux cuotv daaih nyei jauv, zoux bun mienh mbuoqc horngh haic. M'dauh mienh ziouc huv ga'naaiv ndongc naaic nyei longx. M'dauh mienh, m'dauh m'sieqv dorn, m'dauh auv ziouc huv ga'naaiv ndongc naaic nyei haih taaih ninh m'jangc dorn. Ninh m'jangc dorn zungv mv ziangh horngh yaac aax, ninh m'jangc dorn mv benx. Mv baac ziouc huv ninh haih taaih nyei, ziouc mv nzaeng jaax, ziouc mv guangc jienv ninh biaux, yie naaiv yie mv longx loh, yie guangc mi'aqv loh. Fai haaix dauh zoux bieiv nyei mienh, mbuo nyei auv nzunc baav zoux sic mv puix duqv mbuo hnamv, mv baac mbuo hnamv gorngv waac longx nyei. Yie buatc ziex dauh m'jangc dorn aqv. Zinh ndaangc yie hoqc gong nyei ziangh hoc yie mingh bueix buonc mienh nyei biauv. Nor hoc ninh mbuo corc mv gaengh gomv siang-biauv lorqc. Gomv nqaang weic daatv ndau, ga'ndiev ndau naaic za'gengh ndau oc, za'gengh loz-hnoi mbuo mienh nyei ndau. Maiv maengh maiv hmuangx nyei, yaac za'gengh buov douz-nzauc zouv lai-hnaangx. Yie buatc ninh m'jangc dorn za'gengh maaih noic caux ninh auv gorngv waac. Ninh auv naaic haaix jangx, se gorngv mbuo beiv naaiv haaix jangx kuei zuqc deix ninh nqox nyei nyuoqc. Nqorngv-famv nyei jauv, hnyouv zoih nyei jauv, cong-mengh nyei jauv, ninh gauh donc diqv dien. Mv baac ninh yaac maaih hnyouv hnamv nyei jauv naaic nyungc baav ninh yaac laic nyei, cimx nyei. Mv baac yie haiz ninh nqox za'gengh maaih noic njaaux caux ninh auv gorngv. Maaih hnyouv naaic nyiemc nyiemc nyei biauv gen ninh ganh gorngv, mbuo muangx, mbuo qaqv baeng nor muangx gaax ninh hnangv haaix nor njaaux. Zungv muangx mv haiz gorngv ninh hnangv haaix nor njaaux, zorqv duqv joux baav waac norm hnangv. Mv baac ninh gorngv nongx nyei. Gorngv nongx nyei, mv zoux bun ninh auv hnyouv mun, yaac mv zoux bun ninh auv haiz nyeiv, yaac mv zoux bun ninh auv haiz ninh ganh zanc fai ninh nqox mv qiemx zuqc ninh, ninh nqox maiv oix ninh, ninh mv zoux nyungc eix leiz nyei aqv. Manc-manc gorngv, manc-manc njaaux. Mv dauh naaiv hnangv nor, mv baac meih mv dungx hnangv naaiv gorngv oc, meih zuqc hnangv naaiv gorngv, hnangv naaiv gorngv, dauh mienh camv hnangv naaiv hnangv nor gorngv mbuo mv benx. Mv nyungc nor meih hnangv nor zoux, a'cingx yie mbuox liuz meih gorngv hnangv nor zoux, mv baac meih mv ei. Mv nzunc sueih niaa lorqc, mv baac dieh nzunc nor meih hnangv nor zoux oc. Ninh maaih ninh nyei waac gorngv, ninh haih dorh. Da'baav auv mv guai mv baac maaih kuv nqox dorh jienv mingh, ninh mbuo haih yietc liuz seix longc taux gox, longc taux muotv seix. Maaih deix mienh gorngv, meih nyei auv naaic yie nongc lorqc, yie mingh lorz yie nongc auv dorn lorqc, yie mv gunv aqv. Mv baac naaic mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Hnangv naaic mbuoqc horngh nyei sic se yiem mbuo i hmuangv. Mbuo maaih Ziouv nyei hnamv, mbuo ziouc maaih Ziouv nyei za'eix caux mbuo hmuangv doic yiem, caux mbuo juangc laangc nyei mienh, caux mbuo jiu-baang mienh. Oix zuqc ceuv Tin-Hungh nyei naaiv nyungc hnamv yiem buangv mbuo nyei hnyouv. Ceuv Tin-Hungh nyei korv-lienh yiem buangv mbuo nyei hnyouv, yaac ceuv haih bieqc hnyouv nyei wuov nyungc hnyouv yiem mbuo nyei hnyouv, bun mbuo longc Ziouv nyei m'zing jaax mangc mbuo nyei m'jangc dorn, longc Ziouv nyei hnamv mangc mbuo nyei m'sieqv dorn, longc bieqc hnyouv nyei wuov diuc hnyouv dorh mbuo nyei gu'nguaaz. Mbuo mienh ziangh naaiv seix zaangc mbuo laanh ngorc taux laanh hnamv mbuo nyei jauv. Mbuo yaac oix bun mienh a'hneiv mbuo, hnamv mbuo. Mienh yaac fih hnangv nyei oix mbuo bieqc hnyouv ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, hnamv ninh mbuo. Da'faanh fingx Ziouv zeix daaih nyei mienh, mv gunv gorngv haaix nyungc waac, mv gunv yiem haaix norm guoqv, mv gunv zoux haaix nyungc gong, mv gunv Janx mv gunv mienh, mouz laanh mienh qiemx zuqc Ziouv nyei naaiv nyungc hnamv. Tov Ziouv tengx jienv mbuo, bun mbuo hiuv duqv gorngv mbuo zuqc zaah mangc yiem gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei maengc ndaangc, mv zuqc gaengh mingh zaah ga'nyiec nyei mienh. Mbuo zaah horpc, mbuo zoux horpc liuz, ga'nyiec nyei mienh mbuo buatc lienh lienh pien pien yaac mv benx haaix nyungc. Naaic mienh nyei sic, mbuo zoux mbuo nyei jauv horpc liuz, taux ziangh hoc mbuo mingh souv jienv Ziouv nyei nza'hmien, mbuo mv zuqc gamh nziex, mbuo mv zuqc nyeiv. Ziouv yaac bun mbuo maaih naaiv nyungc baengh orn. Tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaiv ih hnoi ziangh hoc yietc nzengc aqv nor, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo aengx manc-manc gorngv jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 邮箱号27，编码50000。